Okay, for me, sorry. I think if one teacher is so good in knowledge, in content, but damn boring คือ info เต็ม okay. info เต็มที่เลยนะ Such a good point yes แต่ว่า entertaining factor persuasive factor อยู่สูงเมื่อกี้นี่แตะไปแล้วประเด็นของ public speaker ครูก็เป็น public speaker ถูกไหมคะ and then you've got individual B teacher B who is แบบภาษาอังกฤษให้สัก 70-80% แต่ว่าโอ้โห inspiring เยอะมาก Teaching techniques yeah I would take their class right like I said it goes back to where I stand is teaching for communicative purposes and not to be a native speaker คือเอาครูที่แบบจะเป็น enabler ที่เป็นที่จะสอนแล้วสนุกเพราะว่าเอานะถ้า machine gun teaching informative เฉยๆมันจะจำอะไรเป็นมันจะจำอะไรไปบ้างนักหนาแต่ถ้าสมมติ you need to make the lesson fun นะกลับไปที่ point ของ okay that's my point แต่เห็นด้วยนะครับคือแต่ว่ามันอาจจะมีบางคลาสที่เขาอาจจะต้องการครูที่ fluent ในบางเรื่องเพื่อช่วยนักเรียนในคลาสนั้นๆที่มี purpose บางอย่าง a certain purpose yes อันนี้พูดถึง general English แต่ general ใช่อันนี้เห็นด้วยผมยอมเรียนกับครูที่อาจจะบอกว่าไม่ได้เก่งขนาดนั้นแต่แบบโหสอนโคตรหนุกทำไมเอาหมูอยู่ขนาดนี้วะ yeah I would like to take that class true. I mean, if you say like this finally we need to recruit British or American speaker or teacher what we need I mean for me myself because I've got some problem when I learn English is sometimes I think in Thai but I can't translate that into English if I have for example British teacher or American teacher and I say how can I explain ศาลพระภูมิ if you can't translate that means I fail because he failed to give me an answer I need somebody who is able to teach me both in Thai and English and translate Thai into English and English into Thai for example when I say I เกรงใจ that's a classic one when I studied in language school in the UK we Asian people we have a feeling that we are afraid of asking something and so on I don't know what is the precise word for that it's been เกรงใจ but you know why there's no precise word because that is not their culture correct language is linked to culture right. the Japanese have that word equivalent but not many of the Western countries because they're very forthcoming you but know finally Right. I need people who understand both culture as well imagine okay I understand for example your the point. word I like the translation of this word humiliation in Thai I found one translation which really matched the wavelength of Thai people ฉีกหน้าthat's the I need somebody who know how to translate bilingually and vice versa English Thai and Thai and English so fluency is not everything and being native is not everything either No. it doesn't No. guarantee that you would be a good teacher finally because if we think in Thai because I think majority of those who are listening to us they are Thai we think in Thai but if we can't translate and if we can't find somebody who is able to help us finally our translation skills stop there and sometimes I find a word let's say discrepancy controversy and I asked a teacher of mine how can I translate that into Thai in an understandable way and my teacher said ก็มันแปลว่ามันขัดแย้งกันนะคะ no that's not enough even though that teacher is fluent I don't care as long as I don't have an adequate explanation about that word that teacher Yeah. didn't like you very much did she or he no this is imagine this is very simple discrepancy controversy I mean but some of the teacher they find the context yeah nuance and give you the context oh this can be used this way this can be used that way so for me fluency is not top priority ขอฝากให้กับคุณครูท่านอาจารย์ที่กำลังชมพอดแคสต์นี้อยู่นะคะว่า you know we don't have to claim that we know everything that the student asks us I would really encourage you to not pretend to know things I mean if you get asked a question that you don't know the answer to don't make or fake an answer oh that's a good question I've never thought about it from that angle before if you want to do the homework then you tell your student let me go back and look into that and I'll come back to you with an answer but if you've got too many things to do which I do a lot
That's a good question. make that an assignment Go back, research it, come back with an answer, and tell me and tell the class. Whoa, excellent student. and we can learn together Yes. that's good actually that's such a good point So please, teachers, you do not. There's no individual who knows everything in everything. สำเนียง German มา Everything นะ Everything in the world. Zezink ตายแล้วไม่ได้ล้อเลียนสำเนียงคนเยอรมันนะจ๊ะสามีดิฉันชาวออสเตรียนพูดเยอรมันนะเจอกันครั้งแรกนะฮีพูดมา 2-3 คำไป You're German He said no actually I'm Austrian แปล Yeah so ไม่ได้ล้อเลียนนะคะทุกคือ I am very very okay with whatever language like my point is as long as you are able to express yourself and tell your audience tell your listener or whoever you're talking to what you want to say what's in your heart what's in your head ชอบประเด็นของพี่เอ๋มากคือ มันจะเป็นความรู้สึกของครูแหละโดยเฉพาะอย่างยิ่งครูไทยที่มันมีความแบบใช่ไหมฮะว่าครูต้องเป็นผู้แบบโปรดแล้วก็ให้ทุกสิ่งทุกอย่างทุกคนกราบกรานเคารพมันก็เลยกลายเป็นสิ่งที่มันฝังแน่นอยู่ในความรู้สึกว่าครูมันต้องรู้ทุกอย่างแล้วถ้าเจอบางอย่างที่นักเรียนถามเขาจะอาจจะตีความไปว่า Are you challenging me Are you challenging my knowledge ใช่ไม่ได้นะ เป็นครู vertical นะ hierarchy เป็นครู นะ นะอย่าอะไรอย่างนี้นะฉันเป็นครูนะซึ่ง it's not healthy is it relationship เนี่ยในห้องเนี่ยมันจะต้องเปลี่ยนนะคะจะมาถือไม้หน้าห้องอย่างเงี้ยอุ้ยตายแล้วดึกดำบรรพ์ไม่ได้แล้วนะคะเข้าหาเหมือนเพื่อนไม่ต่างกันกับบทบาทของแม่และพ่อไม่ได้เลี้ยงลูกเป็นแบบเป็นต้องเลี้ยงเหมือนเพื่อนสอนเนี่ยเป็นเหมือนแบบเพื่อนแล้วเหมือนกับพ่อแม่ปัจจุบันนี้ก็ไม่ได้รู้ทุกอย่างเท่าทันลูกเหมือนกัน ก็จริง เราก็ยังต้องเรียนรู้ด้วยกันอยู่เหมือนกันว่านี่มันคืออะไรแม่ไม่เคยรู้จักเลย ลูกก็สามารถแชร์ก็เหมือนกันกับว่าพวกเธอเล่นอะไรกันอยู่ทำไมครูไม่เห็นรู้เรื่องเลยเล่าให้ครูฟังหน่อยผมเคยเจอครูแบบนี้รู้สึกว่าเฮ้ยประทับใจเพราะว่าเขาคือ human นะแล้วเขาก็ they're vulnerable and they're ready to accept that something they don't know ได้คะแนน and ไป they เยอะ depend เลย on อะ us to just make this fun together and learn together and พูด that's ได้ดี great นะครับรู้ไหมครับว่าเวลาที่คุยกับสปีกเกอร์นะครับซึ่งเป็นน้องนักเรียนเลวเนี่ยมันมีคำหนึ่งโผล่ขึ้นมาครับคือวัฒนธรรมอำนาจนิยม authoritarian culture in schools this need to be tackled too and we raise this point in the forum as well to ensure that people are aware of this is a cancer of Thai education that need to be adjusted I thought that this was getting better you know this some school yeah some but schools yeah ผมรู้สึกว่าเราอาจจะต้อง we have to be like empathetic with those kind of teachers who are not used to the any other way of being a teacher แต่เราเข้าใจนะบางคนเขาอยู่ของเขามาแบบนี้แล้วเขาก็ไม่ได้เป็นคนที่ open ขนาดนั้นเพราะว่า it used to work well for them and for everything else they used to be great teachers and all of a sudden one day they're not anymore and they don't know what to do ซึ่งผมรู้สึกว่า first of all we don't shame them for not knowing we don't shame them and make them feel bad about the way that they do all along and used to work for them let me give you 2 words to reflect on this reskill upskill because that's what the world is today it's like I said we're evolving and it's happening so quickly and it's not static anymore so it's not just the teacher profession but these 2 words are very key you've got to train them right you've got to reskill and you've got to upskill and unlearn relearn พูดง่ายทำยากนะครับ